Y math na o gysgod yw e. Ac mae'n hawdd mynd i'r felan, mae'n hawdd mynd yn ddiflas. Yn enwedig wedi'r canlyniadau mynylach gytho'n ni ynghynt yn yr wythnos. Mae'n hawdd iawn mynd i'r cysgod. Ond heddi yn Aberystwyth mae'r heilwen yn gwenu. A dyn ni wedi gweld yr heilwen yn gwenu ers nifer o ddyddiau. Mae yna lawogydd, mae yna eira. Ac i ni falch o weld yr hael. Ond pan ni'n ystyried y peth o ddifri, mae'r hael hefyd yn creu cysgod yn diwedd. Ac mae hwnnw'n gysgod i ni'n balchach iawn ohono fe. I ni'n teimlo weddol gyffyrddus pan mae'r hael yn gwenu. Ac wy'n siŵr fe allwn ni ddefnyddio hwnnw fel rhyw fath o ddarlun i'n atgoffa ni. O'r hyn sydd wedi digwydd hanner can mlynedd yn ôl i ddechrau, pan ddaeth y glewion hynny, ac mae'n falch gweld rai ohonyn nhw'n bresennol gyda ni heddi. Bobl a thi, bon trefechan. A dyna'r fath o gysgod dwi eisiau bod yn rhan ohono fe. Mae hanner can mlynedd wedi mynd hibo ers y digwyddiad hwnnw ar bont Trefechan. Hanner can mlynedd o ymgyrchu. Hanner can mlynedd o ddioddau. Hanner can mlynedd o garcharu. Hanner can mlynedd o orymdeithio ar aliau. Hanner can mlynedd o ddioddau. Ond mynyffa chi, mae wedi bod yn hanner can mlynedd preseris hefyd yn diwedd. Achos mae wedi bod yn ymgyrch lawen. Oherwydd os nad yw'r llawenydd hwnnw yno ni, sdim pwynt yn ni gymryd rhan o gwbl. Mae wedi bod yn hanner can mlynedd o bleser. Mae wedi bod yn hanner can mlynedd o fwynhad. Achos i ni wedi bod yn ymgyrchu dros rhywbeth, i ni'n meddwl llawer iawn ohono fe. I ni'n meddwl am yr iaith i ni'n siarad. Ac os nag i ni, os nad i bobl Cymru yn mynd i wneud hynny, wel sneb arall yn mynd i wneud hynny agos e. Felly mae wedi bod yn bleser i gael bod yn rhan o'r ymgyrch hwnnw dros y blynyddoedd. Ac mae wedi bod yn flynyddoedd o hyfrydwch. Yn 1972, fe lansiodd Cymdeithas yr Iaith i manifesto cynta. Erbyn hynny, mi roedd hi'n cyrraedd yr oedran o fod tua 10 oed. Mi roedd hi yn ymylu ar gyfnod i harddegau. Ac mae cael plant ar yr aelwyd yn ei harddegau yn gallu bod yn broblem yn beth waith yn diwedd. Maen nhw'n ycherio chi. Maen nhw'n gwneud i chi ofyn cwestiynau i chi'ch hunain. Maen nhw'n gwneud i chi am beth waith i deimlo'n angysyrus ac yn angyffyrddus. Ac mewn ffordd fe wnaeth Cymdeithas yr Iaith yn ni wrth gyhoeddi'r manifesto, y manifesto cynta. Fe ddaeth i oed, fe ddaeth i sylweddoli fod angen llawer mwy na dim ond arwyddion a ffurflenni, disg treth, er mor bwysig yw'r rheini hefyd. Bydd angen cymdogaeth gynaladwy. Bydd angen gwaith. Bydd angen llawer mwy na dim ond ffurflen. Bydd angen llawer mwy na dim ond statws. Bydd angen rhywbeth dyfnach na hynny. Mi'n cofio cymryd rhan yn yr ymgyrch bysgota. Oherwydd fod yna syndicates o Loegr yn prynu hawliau pysgota yng Nghymru. Dwi'n cofio meddiannu tai haf. Dwi'n cofio ymgyrchu dros bethau oedd yn ceisio dod â gwaith a chynhaliaeth ac yn arbennig cartrefi i'n pobol ni. Dyna sydd wedi digwydd wrth i Gymdeithas yr Iaith ddod i oed, wrth iddi ei ddechrau aeddfedu. Wrth iddi gyhoeddi i manifesto gynta, fe ddaeth i oed. Ond bellach, mae'n cyrraedd canol oed, hanner cant. Wedi bod mewn bodolaeth ers hanner cant o flynyddoedd. A pan ych chi'n cyrraedd rhyw oedran debyg i hanner cant, wir o ddeg mlynedd yn hun na hynny. Ond pan ych chi yn cyrraedd yr oedran hanner cant, mae'ch agweddau chi newid drwy chydig. Ych chi'n dod i edrych ar bethau chydig bach yn wahanol. Hynny yw, mae yna lai tu blaen a sydd tu ôl yn dosa. Ac mae yna elfen o frys. Y perig yw wrth gyrraedd hanner cant, mae dyn efallai yn barod i roi ffidil yn y to. Ond diolch i'r drefn. A diolch i'r drefn o gael bod yma heddi yn Aberystwyth. O weld cenhedlaeth ifanc eto yn ogystal â chenhedlaeth hun o lawer.
yn barod I ddangos I hochor. A dyna ni wedi gwneud, dyna'n manifesto byw ni. Yn 1972, y manifesto cyntaf a gyhoeddwyd, oedd y manifesto hwnnw oedd a'i eiriau mewn ffordd, mewn concret. Dyna oedd y datganiad. Dyna'r hyn o'n i'n galw'n dano fe. Gan wleidyddion, gan gynghorau, gan sefydliadau. Ond mae'r manifesto byw yma, a'n unig bellach yn anner can doed, mae'r manifesto byw yma'n rhywbeth gwahanol. Dwi ddim wedi cael ei orffen eto, a na syniadau mae di'n yn ei gasglu yn ystod yr wythnosau diwetha, yn ystod y cyfres o raliau yma sydd wedi cael ei cynnal ledled Cymru ar un gyntaf gychwynwyd yng Nghaernarfon. Mae yna raliau eraill, mae yna weithdai wedi cael ei cynnal. A mae'r gweithdai hynny yn dod â syniadau at ei gilydd. Ac y fydd y manifesto byw mae'n ddogfen, yn ddogfen i weitho arni hi yn ystod y misoedd nesaf yma. Dim archer nesaf fe fydd Cymdeithas yr Iaith yn mynd I gyfarfod gyda Carwyn Jones. Mae Carwyn, o'r eteg wedi cytuno I gwrdd y Cymdeithas yr Iaith, mae'n barod I roi hanner awr o amser. Mae gyd o amser I drafod dyfodol yr Iaith. Y fydd cynrychiolaeth o'r Gymdeithas yn mynd I gyfarfod â Carwyn, ond fe fydd na ofynion yn y cyfarfod hwnnw, fe fydd na ddisgwyliadau. Dwi am restru'r rhai ohonyn nhw wrth gloi. Ry'n ni'n galw arno fe I fyny bod pob awdurdod cynllunio yn gohirio symud ymlaen gyda'i chynlluniau datblygu lleol tan fo yna asesiad yn cael ei wneud o sefyllfa iaith o fewn y cyngor. Yn sefydlu grantiau I brynwyr tai y tro cynta ac yn rhoi hawl I gynghorau I godi llawer mwy ar drethu tai sydd yn ail gartrefi codi hyd at 200% arnyn nhw. I sefydlu cyfarwyddiaeth a phwyllgor lliwio cenedlaethol fel I ailwampio cilch gorchwil y mentre iaith a fydd yn cynnwys hefyd gwaith yn ogystal â iaith. I ni'n gofyn am y pethau hyn a llawer mwy, I ni'n gofyn amdanyn nhw I gael eu gweithredu yn ystod y misoedd nesaf yma. Nid gohirio nhw, nid gadael nhw fod am fisoedd neu am flwyddyn, ond I ni am weld rhywbeth yn digwydd ar waith yn syth. I ni'n galw ar ei bob sefydliad cenedlaethol a rhanbarthol yng Nghymru I linio cynlluniau gweithredu tymor byr ac I ddatblygu a rwyddo defnydd o'r Gymraeg yn y gweithle. I ni am weld cynnydd yn y pwysles ar ddysgu Cymraeg yn yn ysgolion ni. O, mae'r manifesto byw mae'n beth bywiog. Mae'n beth byw. I ni'n galw am weithgarwch. I ni'n galw am bethau yn cael ei gwneud yn ystod y flwyddyn hyn sydd o'n blaenau ni. I ni'n rhoi chydig o fisoedd er mwyn gweld cyfle ac er mwyn rhoi cyfle I Carwyn Jones ac i'r Llywodraeth I fynd ati I linio'r rhaglen a fyddwn nhw gofalu bod y Gymraeg nid yn mynd I ddifancoll ond bod y Gymraeg yn dod yn rhywbeth byw. Ac o'n I bai bod Carwyn Jones yn barod I wneud hynny. Yna fe fydd rhaid unwaith eto I aelodau Cymdeithas yr Iaith, I gefnogwyr Cymdeithas yr Iaith, I fynd ati I fod yn barod I ddioddau. O'n i'n gweud ar y dechrau bod yna gysgod i'ch ben y rali yma heddi. I ni'n byw yng nghysgod y Saesneg hefyd, ynddy ni. I ni'n byw yng nghysgod gwlad sydd llawer mwy na Chymru, lle mae'r iaith honno yn iaith gref. Ond gobeithio hefyd yn ogystal, a ninne yn y cysgod I ni ynddo fe. Gobeithio fyddwn ni'n gallu'r gweld. Fe nethon ni wedi gwneud ar hyd y blynyddoedd yn cyngreirio gyda mudiadau radical. Gyda'r mudiadau adien chwith. I ni wedi gwneud hynny yn y gorffennol. I ni'n gobeithio fyddwn ni'n gallu'r dal I wneud hynny hefyd yn y dyfodol. Ond I ni'n gobeithio yn ogystal fe fydd yna o fewn y Cymru di Gymraeg, y bobl hynny sydd ddim yn siarad y Gymraeg yng Nghymru, fe fydd yna symudiad fel I bod nhw'n ogystal yn ymuno gyda ni yn y gweithgarwch er mwyn diogelu iaith yn cenedl ni. Diolch yn fawr iawn I chi'n wrando.